Walhamdulillah alladzi yassara Allahu lana hadzal liqa. Kita syukur kepada Allah yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memudahkan kita untuk bertemu di sore hari ini. Nas'alullah an yaj'al fihi sa'adatuna fid dunya wal akhirah. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah memberikan keselamatan kepada kita dunia dan akhirat. Wa an yazdad irtibatuna bi sanadir rijal. Dan semoga Allah juga memperkuat hubungan kita dengan para wali-walinya Allah. Masyaikhuna wa abauna. Para guru-guru kita, para orang-orang tua kita yang soleh. Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala dhalik. Kita syukur kepada Allah atas hal tersebut. Kullun minkum yarwini as-salihah. Setiap satu dari kita harus memiliki niat yang soleh, yang baik sekarang ini. Fa'ala qadri an-niyat turzaqun. Sesuai dengan bagaimana niat kita, kita akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal madad ala qadri al-mashhad. Karena pemberian Allah itu bergantung bagaimana kelapangan hati kita untuk menerima pemberian dari Allah tersebut. Wa nadhkuru fi hadhihi al-laila fi hadha al-waqt dhikra milad Fatimah Az-Zahra Abiha. Yang mana sore hari ini kita kumpul, kita akan menyebutkan sedikit tentang sejarah Sayyidatuna Fatimah yang memiliki julukan Ummu Abiha atau ibu dari ayahnya sendiri, Sayyidina Fatimah. Wahia Sayyidatu Nisa'il Alamin. Beliau ini adalah pemimpin perempuan di dunia ini. Zahra ruhul Mustafa wa fuaduhu. Zahra adalah merupakan ruhnya Nabi Muhammad, kesenangan Nabi Muhammad. Waladat qabla al-bi'tsah bi 5 sanawat. Yang mana beliau Sayyidina Fatimah dilahirkan 5 tahun sebelum Nabi diangkat menjadi Rasul. Indama a'adat Quraisy bina al-bait. Ketika orang-orang Quraisy memulai renovasi untuk pembangunan Ka'bah. Wa nazala al-wahyu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hiya bintu 5 sinin. Dan ketika turun ayat yang pertama kali kepada Nabi Muhammad, Sayyidina Fatimah ketika itu berumur 5 tahun. Wajahat ma'a abiha ma kana yata'arrad lahu min al-musyrikin. Maka beliau ini yang menyaksikan bagaimana kekejaman orang-orang musyrikun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indama jaa Uqbah bin Abi Mu'ayth. Ketika datang seseorang yang bernama Uqbah bin Abi Mu'ayth liudhi Rasulullah wa huwa jamb al-Ka'bah fi hasl, yang akan mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu berada di salah satu sampingnya Ka'bah. فوضع الأوساخ حق الجمل اللي يذبحوا الجمل، السلع اللي داخل الأوساخ كلها حطها في وعاء، ورسول الله ينزل عند الكعبة يصبها فوق رأس رسول الله وهو مساجد. Yang mana Uqbah bin Mu'ayth ini ketika itu mengambil kotoran onta. Dari jeroannya onta tadi itu dikumpulkan sampai kotor bau. Kemudian dia naik di atas Ka'bah. Kemudian kotoran tadi itu ditimpakan kepada Nabi SAW ketika Nabi dalam keadaan sholat. Walam yakun yudafi' an Rasulillah di hadzal makan illa Fatimah Az-Zahra. Pada waktu kejadian itu tidak ada yang membela Nabi kecuali Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. تميط الأذى وهي بنت 7 أو 8 سنوات تميط الأذى عن ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang mana Sayyidina Fatimah ketika itu berumur 7 atau 8 tahun membersihkan kotoran dari punggungnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. واجهت مع أبيها الظروف الشديدة التي تعرض لها صلى الله عليه وعلى آله. Maka beliau tadi itu berusaha untuk menenangkan Rasul yang ketika itu dalam keadaan kegundahan. Maka ketika itu Sayyidina Fatimah memberikan semangat yang cukup kuat kepada Sayyidina Rasulullah. ورسول الله كان معه 4 من البنات. Ketika itu Rasulullah memiliki 4 dari seorang anak perempuan. زينب, namanya Sayyidah Zainab, أم كلثوم, Sayyidina Ummu Kulsum, ورقية, Sayyidina Ruqayyah, وأصغرهن فاطمة الزهراء. dan yang paling kecil yaitu Sayyidina Fatimah Az-Zahra. وأحب الناس إلى أبيها. Dan beliau ini Sayyidina Fatimah yang paling dicintai dari manusia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. وكانت تشابه رسول الله كثيرا.
Dan Sayyidina Fatimah ini adalah putri yang banyak menyerupai dengan Nabi SAW. في ظاهره ومشيه وكلامه. Baik dalam dohirnya, dalam tingkah lakunya, dalam berjalannya mirip dengan Rasul SAW. ثم هاجرت معاه بها إلى المدينة Kemudian beliau ini berhijrah dengan Nabi ke kota Madinah. بعد أن توفيت أمها في العام 11 للبعثة في مكة خديجة الكبرى. Setelah wafatnya Sayyidatuna Khadijah pada tahun ke-11 dari kenabian Nabi SAW, beliau setelah wafatnya Siti Khadijah berangkat hijrah dengan Sayyidina Fatimah juga. وأخواتها كنا قد تزوجنا. Dan saudara-saudara perempuan Sayyidina Fatimah ketika itu telah menikah. الكبرى كانت مع أبي العاص بن الربيع وهي زينب. Ketika itu Sayyidina Zainab dengan Abul As suaminya. وأم كلثوم ورقية عقد عليهن أبناء أبي لهب. Dan ketika itu Sayyidina Ruqayyah dikawinkan ketika itu dengan anak-anaknya Abi Lahab. وزوجته حمالة الحطب. Yang mana Abu Lahab itu yang dijuluki istrinya pembawa kayu bakar, Ummu Jamil. وكانوا ممن كذبوا برسول الله ويؤذون رسول الله. Yang mana dia ini mengganggu Rasul sallallahu alaihi wasallam. فأمر أبو لهب ابنيه أن يطلق بنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka ketika itu Abu Lahab tidak menginginkan kecuali anak laki-lakinya menceraikan dua dari istrinya yang merupakan anaknya Nabi SAW, رقية وأم كلثوم. yaitu Sayyidina Ruqayyah dan Ummu Kulthum yang merupakan ketika itu masih menantunya Abi Lahab. فزوجهن النبي صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان في المدينة واحدة بعد الأخرى. Maka setelah itu, setelah dicerai, Nabi SAW menikahkan Ruqayyah dan Ummu Kulthum dengan Sayyidina Uthman setelah wafat salah satu dari saudaranya tersebut. فسمي عثمان ذو النورين. Atas dasar ini Sayyidina Uthman dijuluki seseorang yang memiliki dua cahaya karena menikahi dua kali dari putrinya Rasul SAW. صاحب النورين. Yang memiliki dua cahaya, بنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. dua putri mulia Rasul SAW. أما فاطمة الزهراء Adapun Sayyidina Fatimahuz Zahra, فقد أمر الله نبيه أن يزوجها من علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. maka Allah Subhanahu wa taala yang langsung memerintahkan Nabi untuk menikahkan Sayyidina Fatimah dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. أفضل زواج على الإطلاق. Yang mana ini merupakan paling afdolnya pernikahan secara mutlak. وكانت في سيرتها رضي الله عنها متواضعة. Yang mana dalam sejarahnya Sayyidina Fatimah ini dikenal orang yang rendah hati di hadapan suaminya. تخدم نفسها بنفسها. Yang mana beliau ini berkhidmat kepada suaminya secara totalitas. طلبت من رسول الله خادما يساعدها. Suatu saat beliau pernah meminta kepada Nabi seorang budak untuk membantu pekerjaan Sayyidina Fatimah. فلم يعطها وأعطاها التسبيح. Maka ketika itu Nabi tidak memberikan budak pembantu tadi itu, justru Nabi memberikan kalimat-kalimat tasbih, zikir kepada Sayyidina Fatimah. ثم ولدت 5 من الأولاد. Kemudian beliau memiliki 5 anak dari pernikahan dengan Sayyidina Ali. الحسن Sayyidina Hasan, والحسين Sayyidina Husain, ومحسن ومات صغيرا. dan Sayyidina Muhsin yang meninggal ketika masih kecil, وزينب dan Sayyidina Zainab, وأم كلثوم. dan Sayyidina Ummu Kulthum. أما الحسن والحسين Adapun Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain ريحانتا رسول الله. merupakan kesenangan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, يحبهما رسول الله. yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam amat sangat mencintai Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. قال اللهم إني أحبهما Nabi pernah mengatakan bahwasanya aku mencintai keduanya, فأحب من يحبهما. maka dia wajib untuk mendapatkan kecintaanku siapa orang yang cinta kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. هما صبطا رسول الله. Keduanya ini merupakan cucu tercinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, ذرية رسول الله في أصلابهم. yang akan meneruskan keturunan-keturunan mulia dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. وكان رسول الله يضمهم إليه.
Dan pernah suatu saat baginda Rasul memeluk Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. ويقبلهم كثيرا. Dan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain sering dicium oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. فهما يسميان ريحانتا رسول الله. Atas dasar ini Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain disebutkan orang yang memiliki bau yang wangi, raihanata, bau yang wangi, karena Nabi sering mencium Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. الريحانة الذي لا يمل من شمها. Ar-raihana yaitu artinya maknanya yang tidak pernah jemu, tidak pernah bosan untuk selalu diciumi. وكان إذا رآهما يأخذهما إليه. Kalau kelihatan dibawa dengan ibunya dirangkul oleh Nabi. يحبهما. Nabi mencintai keduanya. يكرمهما. Nabi memuliakan keduanya. يبشر بهما. Nabi memberikan kabar gembira kepada keduanya. قال إن ابني هذا سيدا شباب أهل الجنة. Yang mana keduanya ini Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain merupakan pemimpin, orang yang mulia di sorga, pemimpin para pemuda di sorga. كان يخطب صلى الله عليه وسلم فوق المنبر. Pernah suatu saat Nabi itu berkhutbah di atas mimbar. فجاء الحسن صغير يمشي يتخبط قميص طويل على الأرض يمشي صغير. Dan ketika itu pernah Sayyidina Hasan dengan menggunakan gamisnya berjalan menuju Nabi SAW. فينزل رسول الله من على المنبر ويستقبله. Maka Nabi begitu pentingnya turun dari mimbar untuk mengambil Sayyidina Hasan. ويمسك بيديه. Nabi memegang kedua tangannya Sayyidina Hasan. ويقول ترقى أرقى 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 يطلع اطلع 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 ويأخذه ويضمه إليه. Maka ketika itu Nabi memapah mulai dari merangkak, diangkat-angkat, ayo sedikit sampai berdiri. Setelah berdiri dirangkul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. وكان يوما يصلي صلى الله عليه وسلم. يصلي ساجدا صلى الله عليه وسلم. Pernah suatu saat Nabi ketika itu dalam keadaan salat, dalam keadaan sujud. أطال السجود كثير ما رفع رأسه. Ketika itu Nabi dalam keadaan lama sujudnya, tidak mengangkat dari sujudnya. الصحابة ظنوا أن رسول الله توفي. Ketika itu sahabat menyangka Nabi sudah wafat. Begitu lamanya Nabi sujud, tidak ngangkat dari sujudnya. ثم قال لهم بعد الصلاة. Kemudian Nabi menyatakan setelah salat, تقولون لماذا أطال رسول الله السجود؟ kenapa Rasulullah ini memanjangkan sujud? قال إن ابني هذا الحسن. Beliau mengatakan bahwasanya anakku ini Sayyidina Hasan امتطى ظهري ركب على ظهره وساجد. Ketika itu Sayyidina Hasan naik di atas punggungnya Nabi Muhammad SAW, kalau bahasanya kita orang perusutan. فكرهت أن أعجل خلته يأخذ راحته يرتاح يكمل لعبه. Maka ketika itu Nabi tidak menginginkan untuk memutus kesenangan Sayyidina Hasan yang naik di atas punggungnya Nabi ketika Nabi dalam keadaan sholat. دخل صلى الله عليه وسلم دخل سيدنا أبو بكر على رسول الله يوما. Pernah suatu saat Sayyidina Abu Bakar masuk ke rumahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. ورسول الله يحبو على يديه وركبتيه. Ketika itu Nabi merangkak, dalam keadaan merangkak, menggoda dari kedua cucunya Sayyidina Hasan dan Husain. والحسن والحسين راكبان على ظهره وهو كالجمل يمشي في الأرض. Nah, Allah. Ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam merangkak dan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain berada di atas punggungnya Rasul. Nabi seolah-olah seperti tunggangannya, berjalan merangkak seperti onta jalan gitu. فقال سيدنا أبو بكر نعم الجمل جملكما يا حسن وحسين جملكما كبير مليح عظيم. Maka ketika itu Sayyidina Abu Bakar mengatakan, oh begitu nikmatnya tungganganmu ini, ontamu ini, oh begitu besarnya. Maksudnya Rasulullah, begitu besarnya nikmatnya kamu naik di atasnya. فقال صلى الله عليه وسلم ونعم الراكبان هما. خلاص. Maka ketika itu Nabi menjawabi dari omongan Sayyidina Abu Bakar. Nabi menyatakan bahwasannya penunggang yang paling nikmat adalah Sayyidina Hasan dan Husain ketika naik di atas punggung mulianya Rasul sallallahu alaihi wasallam. نبثوا في بيت النبوة. Yang mana mereka ini tumbuh di tempat pendidikan rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. وكانوا عايشين على يعني اقتصاد، ما في مال كثير ولا طعام كثير، قليل أكل قليل في بيت رسول الله. الأكل في بيت رسول الله قليل.
yang mana mereka tadi ini pendidikannya hidup di rumahnya Rasul bukan dalam keadaan mewah, kurang makan, dan dikatakan bahwasanya di rumah Nabi itu makannya sedikit sekali. Ini yang diajarkan Nabi kepada putra-putrinya. مرض الحسن والحسين. Begitupun Sayyidina Hasan dan Husain. سيدنا فاطمة وسيدنا علي نذروا يصوموا 3 أيام بنية أن الله يشفي الحسن والحسين. Suatu saat pernah Sayyidina Hasan dan Husain sakit. Maka ketika itu Sayyidina Ali dan Sayyidina Fatimah bernadar untuk puasa 3 hari demi kesembuhan Sayyidina Hasan dan Husain. جمعوا الطعام وقت الإفطار. Maka ketika itu beliau sudah mengumpulkan makanan untuk berbuka puasa. قبل يأكلوا Ketika akan makan, الباب. nah, من مسكين يا البيت رسول الله نبغى طعام. pada hari yang pertama ketika akan berbuka sudah siap akan makan, tiba-tiba pintu diketok. Dikatakan siapa yang mengetok pintu? Dikatakan orang miskin yang butuh makan, padahal makanan cuma cukup untuk berbuka. أعطوا الطعام كله. Maka ketika itu diberikan seluruh makanannya kepada orang yang minta-minta tadi itu, orang miskin tadi itu. اليوم الثاني صاموا. Pada hari yang kedua tetap untuk berpuasa. عندما جمعوا الطعام للإفطار Maka ketika sudah disiapkan makanan untuk berbuka, الباب يدق. pintu diketuk yang kedua kali. من هذا؟ Ditanyakan siapa di belakang pintu. يتيم يا البيت رسول الله أريد طعاما جائعا يتيم أنا يتيم. Menjawab bahwasanya aku adalah orang yatim yang membutuhkan untuk makan. أعطوا طعامهم جوع أعطوا الطعام كله. Diberikan semuanya makanannya. Pada hari yang kedua. اليوم الثالث Pada hari yang ketiga صاموا. tetap dalam keadaan berpuasa. أحضروا الطعام مع الغروب. Maka ketika itu menghadirkan makanan dengan semacam masakan dari sana. قبل يأكلوا Maka ketika akan makan, طق الباب. diketok pintu yang ketiga kalinya. Hari ketiga. أسير يا البيت رسول أسير أبغى طعام أنا أسير. Nah, dikatakan bahwasanya siapa di pintu? Dikatakan aku seorang tawanan yang butuh untuk makan. فأنزل الله فيهم سورة الإنسان. Maka atas dasar itu Allah menurunkan surat Al-Insan أثنى عليهم yang memuji kepada mereka. ومدحهم Allah memuji, memberikan pemuliaan kepada mereka. وقال ويطعمون الطعام على حبه. يعني هم محتاجون للطعام ما عندهم طعام جيعانين يطعموا يخلوا أنفسهم جياع. Nah, mereka ini memberikan makanan karena kecintaan. Artinya dibiarkan mereka dalam keadaan kelaparan, pokoknya bisa memberikan makan kepada orang. مسكينا ويتيما وأسيرا. Seorang miskin, seorang yatim, dan seorang tawanan. إنما نطعمكم لوجه الله. Hanya saja kami ini memberikan makan karena Allah. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Yang kami tidak menginginkan dari kamu sekalian pujian atau kalimat terima kasih. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Ketika kami ini takut di hari ketika wajah dalam keadaan cemberut karena akan diadab oleh Allah. فأعطاهم الله وكافأهم الله. Maka Allah memberikan sebagai bentuk perbuatan baik yang telah mereka laksanakan. وقال فوقاهم الله شر ذلك اليوم. Maka ketika itu Allah memberikan di hari itu, ولقاهم نظرة وسرورا. diberikan pandangan, diberikan kesenangan oleh Allah. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Dan Allah memberikan sebagai balasannya tadi itu sorga dan bidadari. متكئين فيها على الأرائك. Yang mereka duduk di atas permadani yang terbuat dari sutra dalam keadaan yang baik. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Yang tidak ada bentuk kesulitan matahari, kepanasan dan lain sebagainya. وذكرهم من نعيم الجنة Maka Allah menyebutkan tentang bagaimana nikmatnya sorga. ومن ولدان الجنة. Dari anak-anak kecil sorga. وكل ما ذكر الله نعيم الجنة في الجنة ذكره لهم. Maka setiap Allah menyebutkan tentang kenikmatan sorga, Allah menyebutkan tentang hal tersebut. إلا أنه في هذه الآيات لم تذكر الحور العين. Kecuali dalam ayat ini Allah tidak menyebutkan kenikmatan berupa bidadari. مراعاة لمشاعر فاطمة الزهراء. Sebagai bentuk penjagaan jangan sampai Sayyidina Fatimah ini perasaan tidak enak karena disebutkan bidadari. لأن الحور العين بطبينة حقه بزوج سيدنا علي طبينة. الله ما ذكر في طبينة مع فاطمة الزهراء ما ذكر في هذا حور عين لفاطمة. Nah,
Allah tidak menyebutkan dalam masalah kenikmatan sorga dalam ayat ini tentang bidadari, karena bidadari pasti akan dinikahkan akan mendapatkan Sayyidina Ali. Dan Allah tidak menginginkan Siti Fatimah memiliki perasaan tidak enak ketika melihat suaminya mendapatkan bidadari. Dari dalam ayat ini Allah tidak menyebutkan tentang kenikmatan bidadari. وظلت فاطمة كان في أبيها. Maka ketika itu Sayyidina Fatimah hidup dalam lingkupnya Nabi SAW. إذا أقبلت يقوم لها. Kalau memang Sayyidina Fatimah datang kepada Nabi, Nabi berdiri untuk menyambut Sayyidina Fatimah. ويقبلها بين عينيها. Nabi mencium di antara kedua mata mulia Sayyidina Fatimah. وإذا سافر آخر ما يودع فاطمة. Kalau memang akan bepergian Nabi, yang terakhir dipamiti adalah Sayyidina Fatimah. وإذا جاء من السفر أول ما يدخل بيت فاطمة. Kalau Nabi datang dari bepergian, yang pertama kali didatangi ada Sayyidina Fatimah. وإذا أصابه جوع وذهب ووجد طعام. Kalau Nabi dalam keadaan lapar kemudian mendapatkan makanan, يرسل لفاطمة. Nabi mengirimkan kepada Siti Fatimah. وكان يحبها. Nabi mencintai Siti Fatimah. وكانت تسمى أم أبيها. Dan beliau dinamakan dengan Ummu Abiha. يعني عطف الأم كان في فاطمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaitu maknanya kelembutan seorang ibu berada pada diri Fatimah, yang kelembutan itu diberikan kepada Nabi SAW. تغسل عنه الدم الذي أصابه في غزوة أحد. Maka ketika itu Sayyidina Fatimah lah yang membersihkan wajah mulia Rasulullah dari perang Uhud. وإذا سألهم سؤال وما عرفوا له إجابة تجيب عليه فاطمة الزهراء. Kalau Nabi memberikan pertanyaan kepada para sahabat dan sahabat tidak mampu menjawab, maka ketika itu Sayyidah Fatimah yang menjawab pertanyaan tadi itu. فيفرح منها. Maka Nabi merasa senang bahagia dengan Sayyidah Fatimah. ويقول بأبي ذرية بعضها من بعض. Maka Nabi menyatakan, demi ayahku keturunan demi keturunan yang akan mewarisi sifat seperti ini. سميت الزهراء Dinamakan dengan Az-Zahra لأنها لم تعرف دم الحيض. karena beliau itu tidak pernah haid sama sekali. ولد الحسن بعد المغرب. Melahirkan Sayyidina Hasan setelah maghrib. وقامت تصلي العشاء. Ketika masuk Isya sudah suci, sholat Isya dalam waktu maghrib dan Isya. وهكذا في بيت النبوة. Ya seperti itu bagaimana kehidupan rumah Nabi SAW. إلى أن مرض رسول الله مرض الانتقال. Sampai ketika itu Nabi dalam keadaan sakit yang akan membawa kewafatan Nabi SAW. دخلت عليه فاطمة Ketika itu masuk Sayyidina Fatimah. فأدعاها. Nabi memanggil Sayyidina Fatimah. وأسر في أذنها كلام. Nabi mendekatkan mulut mulia Nabi di telinga Siti Fatimah menyampaikan sesuatu. فبكت. Maka ketika itu Sayyidina Fatimah menangis. ثم دعاها. Kemudian memanggil yang kedua kali. فأعطاها كلام. Kemudian membisiki yang kedua kali. فضحكت. Maka ketika itu Siti Fatimah dalam keadaan senyum. قالت عائشة عجيب مرة يشاورك تبكي مرة يشاورك تضحكي ماذا قال لك؟ Maka ketika itu Sayyidina Aisyah yang melihat seperti itu menyatakan, oh ini sungguh mengherankan. Diberitahu nangis, diberitahu tertawa. Apa yang diucapkan Rasul kepadamu? قالت ما أفشي سر رسول الله سر رسول الله ما أخبر أحد. Maka Siti Fatimah mengatakan, aku tidak akan menyampaikan rahasia yang datang dari Nabi. بعد موت رسول الله Setelah wafatnya baginda Rasul, سألتها عائشة مرة أخرى Sayyidina Aisyah bertanya yang kedua kali. هذاك اليوم لما رسول الله أسر لك وبكيتي ثم أسر لك وضحكتي ماذا قال لك؟ Siti Aisyah bertanya lagi. Pertama kali engkau diberitahu engkau menangis. Kemudian diberitahu yang kedua kali, dibisiki yang kedua kali engkau dalam keadaan tersenyum, bahagia. Apa yang disampaikan Rasul kepadamu? الآن نعم أخبرك. Kata Siti Fatimah, sekarang aku akan ngabari kepadamu apa sebabnya aku menangis kemudian aku tersenyum. الأولى أخبرنا أنه سيموت في هذا المرض. Yang pertama, bahwasanya aku menangis karena Nabi memberitahu kepadaku, Nabi menyatakan bahwasanya kematian sakitku ini yang akan membawa kewafatanku. فبكيت. Maka aku menangis ketika mendengar kabar tadi itu. والثانية Sedangkan bisikan yang kedua, أخبرني أني أول أهلي لحوقا به وأني سيدة نساء العالمين فضحكت. kabar yang kedua, Nabi menyatakan bahwasanya engkau adalah keluargaku yang pertama kali akan menyusul aku. Engkau yang akan wafat dekat setelah kematianku, setelah wafatku. Maka aku bahagia ketika mendengarkan cerita bisikan Nabi seperti itu. ما كانت بعد رسول الله 3 أشهر.
Maka tidak berlalu setelah 3 nabi wafat. في رواية 6 أشهر Dalam riwayat setelah 6 bulan wafatnya Nabi, صائمة قائمة. beliau dalam keadaan puasa, Siti Fatimah dalam keadaan ibadah, malamnya sholat. قالت يا بلال Maka manggil, wahai Bilal. طابت أنفسكم تحت التراب على رسول الله. Maka pernah suatu saat Siti Fatimah mengatakan, wahai Bilal, apakah engkau bisa menaburkan tanah di atas kuburan Nabi untuk memakamkan Nabi? Apakah engkau mampu untuk menutupi jasad Nabi dengan tanah tadi itu? فبكت وبكى بلال. Maka keduanya menangis, Siti Fatimah menangis, Sayyidina Bilal juga menangis. وقالت ماذا على من شم تربة أحمد أن لا يشم الدور. أواليا صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام عدنا لياليها. Yang dikatakan bahwasanya kemudian Siti Fatimah menyampaikan satu bait syair yang maknanya tadi itu, aku diberikan sesuatu kesumpekan, kesusahan atas wafatnya Nabi, yang mana andai kesumpekan itu, kesusahan itu diberikan kepada bumi, bumi yang dalam keadaan pagi langsung menjadi gelap. Kenapa? Begitu sulitnya kesulitan yang aku terima karena wafatnya Rasul. ورد أنها في يوم القيامة Disebutkan dalam hari kiamat kelak, وهي التي تحب الستر وهي التي تحب الستر. nah, yang mana Sayyidina Fatimah ini menyenangi untuk menutupi auratnya menggunakan penutup. ينادى في يوم القيامة لأهل الحشر أجمعين. Yang mana nanti kelak di hari kiamat, padahal Siti Fatimah yang di dunia ini menyenangi untuk menggunakan penutup, ada panggilan bahwasanya, wahai seluruh penduduk yang ada di mahsyar sekarang ini, يا أهل الجمع wahai orang-orang yang sekarang berkumpul di mahsyar, غضوا أبصاركم panggilan tadi itu mengatakan, pejamkan mata kamu sekalian ونكسوا رؤوسكم. dan engkau merunduklah semuanya, jangan engkau angkat kepalamu. ستمر فاطمة الزهراء على الصراط Maka ketika itu Sayyidina Fatimah akan berjalan di atas sirat مع كوكب من نساء المؤمنين. bersama dengan perempuan-perempuan yang mukminah. فاطمة الزهراء عظيمة Sayyidina Fatimah Zahra memiliki kedudukan yang agung, سميت فاطمة dinamakan Fatimah لأنها فطمت أولادها وأحبابهم عن النار. karena dikatakan Fatimah karena Allah menjauhkan dari keturunan dan pecinta-pecinta Siti Fatimah dari api nerakanya Allah. كل من حبهم يحرم على النار ما تمسه ولو لمسته ما لمسها حار. Setiap orang yang menyintai Siti Fatimah, maka Allah mengharamkan untuk api neraka menyentuh orang yang mencintai dengan Siti Fatimah. فاطمة Sayyidina Fatimah, أبوها ayahnya, سيد الأولين والآخرين pemimpin kelompok yang dahulu dan yang akhir, أفضل من مشى على الأرض. yang paling besarnya kedudukan di dunia ini. أمها Ibunya, خديجة الكبرى Sayyidah Khadijatul Kubra, التي جاهدت بمالها ونفسها في سبيل الله. yang memberikan seluruh hartanya bahkan nyawanya di jalan Allah, نصرت رسول الله في دعوته. yang selalu membantu Nabi dalam dakwahnya. أول من آمن به Yang pertama kali beriman dengan Nabi Sayyidina Khadijah, زوجها istrinya. علي بن أبي طالب Suaminya Sayyidina Fatimah yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, أفضل من جاهد في سبيل الله. yang paling hebat ketika berjalan Allah, من حمل السيف في سبيل الله. yang membawa pedangnya, mengangkat pedangnya karena Allah di jalan Allah. سيفه ذي الفقار Pedangnya yang namanya dengan Dzulfiqar, شج فيه مرحب وعمر ود. yang pernah suatu saat melukai Amr bin Wud, seorang kafir yang dibelah dengan Dzulfiqar. يده اقتلع فيها باب حصن خيبر. Yang mengambil dari pintu Khaybar, pintu gerbang Khaybar yang dipegang dengan tangan satunya Sayyidina Ali. أبناؤها Anak-anaknya الحسن والحسين Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, وآل البيت dan para keturunan ahlu baitnya Nabi, جدة أهل البيت para yang merupakan nenek moyangnya ahlul bait. ذريتها أفضل ذرية. Keturunannya paling afdolnya keturunan yaitu keturunan Siti Fatimah. زوجها أفضل زوج. Suaminya adalah paling afdolnya suami. أبوها أفضل أب. Ayahnya Siti Fatimah adalah paling afdolnya ayah. أمها أفضل أم. Ibunya yang paling afdolnya ibu.
لم تنجب الأيام أنثى مثلها yang tidak akan pernah terjadi di muka dunia semisal mereka. أكرم بها هي فاطمة الزهراء Maka muliakan dengan keduanya tadi itu Fatimah Az-Zahra, شعت فلا الشمس تحكيها ولا القمر yang tidak akan mampu untuk menceritakan keindahannya dari keindahan matahari atau bulan sekalipun. زهراء Sayyidina Zahra, من نورها الأنوار تنتشر dari cahayanya yang akan menyebar kemana-mana. رضي الله عنها وأرضاها Semoga Allah meridhoi beliau. ورزق الله محبتها Semoga kita diberikan perasaan untuk cinta kepada beliau. محبها في الجنة Pecintanya di sorga, ولا تكتب عليه خطيئة dan pecintanya tidak akan ditulis kesalahan dan dosa. فاطمة الزهراء Sayyidina Fatimah Zahra, بنت سيد الأولين والآخرين anak dari Sayyidina Rasulullah, pemimpin awal dan akhir. محمد صلى الله عليه وسلم Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أنتم أبناؤها Kamu sekalian adalah anak-anaknya, وهي أمكم yaitu ibu kamu sekalian. أفرحوها بالأعمال الصالحة Maka berikanlah, persembahkanlah dengan amal-amal yang soleh. أفرحوها بخدمة الدين Maka muliakan dengan khidmat kepada agama. علموا نساءكم التشبه بها Ajarkan istri-istri kita, perempuan-perempuan kita untuk menyerupai dengan Siti Fatimah, أن تكون هي القدوة الحسنة supaya menjadikan Siti Fatimah acuan utama, لم تتمتع في الدنيا بالشهوات dan mengajarkan jangan bersenang-senang saja di muka dunia ini. جاهدت Berusaha sungguh-sungguh وهاجرت dan berhijrah di jalan Allah, ومات إخوتها كلهم في حياتها yang mana ketika saudara-saudaranya wafat, Siti Fatimah masih diberikan hidup oleh Allah, ومات أبوها في حياتها dan meninggal ayahnya dalam keadaan kehidupan Siti Fatimah masih hidup. فجميع آل البيت Maka seluruh ahlu baitnya Nabi ورسول الله dan juga Rasulullah, كلهم في صحيفة فاطمة semuanya di dalam lingkup yang terdapat dalam diri Siti Fatimah, لأنهم ماتوا قبلها karena mereka meninggal sebelumnya واحتسبتهم عند الله dan terhitung di sisi Allah pahala. ماتت Meninggal وعمرها umurnya لم يجاوز tidak sampai 28 سنة 28 tahun. وصنعت هذا الأخبار العظيمة Maka memberikan kabar yang cukup baik kepada kita sekarang ini, يقول عنها صلى الله عليه وسلم yang mana Nabi pernah menyatakan فاطمة Sayyidina Fatimah بضعة مني merupakan potongan daging dariku, يقبضني ما يقبضها akan aku perhatikan orang yang memperhatikannya, ويبسطني ما يبسطها akan mendapatkan kecintaan, kebahagiaan, kesenanganku yang menyenangkan beliau. وإن الأنساب تنقطع يوم القيامة Dan sesungguhnya seluruh nasab akan terputus kelak di hari kiamat, غير نسبي kecuali nasabku وسببي dan sebabku وصهري dan orang yang berhubungan denganku secara peribaran. من أحب فاطمة Siapa orang yang cinta kepada Sayyidina Fatimah, فقد أحب رسول الله maka benar-benar telah cinta kepada Rasul. ومن أحب رسول الله Dan siapa orang yang cinta kepada Rasul, فقد أحب الله maka benar-benar cinta kepada Allah. فأنت نمر نحب الله Dan kita berharap untuk mendapat kecintaan Allah, لنعمه علينا untuk karena nikmat-nikmat yang Allah berikan, kita wajib cinta kepada Allah. ونحب رسول Dan الله kita harus mencintai Rasulullah لحب الله له karena mencintai untuk Allah. ونحب فاطمة وأولادها Kita mencintai Sayyidina Fatimah dan anak-anaknya لحب رسول الله لهم karena Nabi mencintai kepada mereka. صلى الله وسلم على رسول الله Sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. وعلى فاطمة وزوجها Dan juga salam sejahtera kepada Fatimah dan suaminya وبنيها dan anak-anaknya, الحسن ابنها juga kepada Sayyidina Hasan putranya مات مسموما yang wafat dalam keadaan teracuni, والحسين dan Sayyidina Husain استشهد في كربلاء في العراق yang beliau tadi itu mati syahid di Karbala, Irak. معه 72 من أهل بيته Ketika itu bersama dengan 72 keluarga Sayyidina Husain, حاربهم 5000 فاجر yang ketika itu memerangi 5.000 orang yang ahli maksiat. منعوهم الماء Ketika itu mereka mencegah untuk memberikan air kepada keluarga Sayyidina Husain. وكان مع سيدنا الحسين أولاد Maka ketika itu Sayyidina Husain memiliki anak-anak.
ومنهم علي الأكبر Di antaranya Ali Al-Akbar namanya. وعلي الأصغر مريض. Dan ketika itu Ali Asghar, ada putra beliau Ali Asghar yang ketika itu dalam keadaan sakit. قتلوا أولاده كلهم. Yang mana mereka membunuh semua anak-anaknya Sayyidina Husain. أرادوا أن يطمسوا نور أهل البيت. Supaya mereka berharap agar keturunan Nabi terputus dengan membunuh seluruh dari keluarga Sayyidina Husain. وكان علي الأصغر صغير. Ketika itu seorang anak putra beliau yang namanya Ali Asghar dalam keadaan yang kecil ketika itu مريض dalam keadaan sakit. بجوار عمته زينب في الخيمة. Ketika itu berada di sampingnya dari bibinya yaitu Sayyidina Zainab. فنجاه الله. Maka Allah menyelamatkan Ali Al-Asghar. فسيدنا الحسين يسمى شهيد كربلاء. Atas dasar ini Sayyidina Husain dikatakan sebagai orang yang mati di Karbala, syahid di Karbala. وسيدنا علي بن Dan الحسين Sayyidina Ali bin Husain نجي كربلاء. dinamakan dengan orang yang selamat dari tragedi Karbala. حفظ الله به ذرية محمد صلى الله عليه وسلم. Yang mana Allah menginginkan untuk menyelamatkan keturunan Nabi dengan tidak wafatnya Sayyidina Ali Al-Asghar. الكوثر Yang Kautsar. الذرية الكثيرة المباركة. Makna dari Al-Kautsar yaitu keturunan yang banyak. ذرية الحسين بن علي جدكم. Yang merupakan keturunan dari Sayyidina Husain yang merupakan kakek kita. حفظها الله في زين العابدين. Semoga Allah memberikan kebaikan, penjagaan kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin. ينادى يوم القيامة يقوم سيد العابدين. Maka ketika itu kelak di hari kiamat ada panggilan untuk berdiri bangkit orang-orang pemimpin ahli ibadah. فلا يقوم إلا علي بن الحسين. Maka ketika itu tidak ada yang berdiri kecuali Sayyidina Ali Zainal Abidin. كان من أوراده Yaitu dari kebiasaan beliau في اليوم والليلة 1000 ركعة. dalam satu hari satu malam kebiasaan beliau itu sholat 1000 rakaat. وعلي بن الحسين كل ليلة 1000 ركعة مسبلا من كل عين دمعة من بعد دمعة وهو بين الجنتين في النعيم بكل هجعة وعلى ذاك المثال كان زين العابدين. Sayyidina Ali Zainal Abidin yang dikatakan bahwasannya beliau ini ahli ibadah sampai 1000 rakaat dalam keadaan sholat, menangis, bercucuran air mata kepada Allah Subhanahu wa taala karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Atas dasar ini beliau dinamakan dengan Zainul Abidin, orang-orang yang ahli ibadah yang baik. Sayyidina Ali Zainal Abidin كان ينفق على 200 بيت. yang mana beliau ini memberikan nafkah kepada 200 rumah. ولا يدري أحد. Beliau memberikan nafkah kepada 200 rumah, tidak ada yang tahu kalau beliau memberikan nafkah. يذهب في نص الليل Beliau itu caranya malam, pertengahan malam keluar, يأخذ الطعام mengambil sembako والمال dan harta, يطرح عند الباب diletakkan depan pintu rumah, يترك الباب mengetuk pintu, يهرب langsung lari. يفتح الباب Dibuka, pemilik rumahnya buka pintu, يجد الطعام والمال sudah didapatkan ada makanan, sembako dan juga harta. قبل يكمل يعيد مرة ثانية قبل يكمل عليهم يجيب لهم واحد ثاني مرة ثانية. Sebelum habis yang pertama, beliau memberikan yang kedua kalinya. ما عرفوا Mereka tidak mengetahui siapa yang memberikan ini. إلا استغربوا عندما غسلوه استغربوا حاجة. Ketika wafatnya Sayyidina Ali ada sesuatu yang mengagumkan, yang mengherankan yang terjadi. كان في ظهري علامة سوداء من كثرة ما يحمل الطعام. Nah, diketahui ketika beliau wafat tadi itu di punggungnya ada bekas hitam. Ternyata itu diketahui bekas dari membawa pikulan yang dibagikan tiap malam di 200 rumah tadi itu. بعد شهرين Setelah 2 bulan, امتلت المدينة فقراء. setelah 2 bulan wafatnya Sayyidina Ali Zainal Abidin, di Madinah banyak orang-orang fakir karena ada yang nunjang lagi. Sayyidina Ali Zainal Abidin sudah wafat. من أنتم من أين جئتم؟ Mereka tanya, dari mana kamu kok jadi fakir semuanya ini? Dulu kamu orang kaya mampu semuanya. نحن من أهل المدينة Maka mereka mengatakan, kami ini penduduk Madinah, فقراء. orang-orang fakir. كان الرجل يطرق على الباب نص الليل
Dikatakan dulu waktu itu 2 bulan yang lalu setiap malam ada yang mengetuk pintu rumah kami, يعطينا مال وطعام memberikan sembako, makanan dan harta. قبل يكمل يجيب مرة ثانية. Sebelum pemberian yang pertama habis, besoknya datang lagi seperti itu. والله لا نعرف من هو. Dia mengatakan, demi Allah kami tidak tahu siapa yang memberikan ini. فعرفوا أنه زين العابدين. Maka ketika itu terbongkarlah bahwa yang memberikan yaitu Sayyidina Ali Zainal Abidin. في وجهه خطان أسودان من كثرة ما يبكي من خوف الله. Yang mana di wajahnya mulia Sayyidina Ali Zainal Abidin ada 2 tanda hitam karena tetesan air mata takut kepada Allah. أبوه الحسين Abahnya Sayyidina Husain, ابن فاطمة anaknya Siti Fatimah, وابنه زيد anaknya Zaid, قتلوه الأمويين وحرقوه وصلبوه. yang mana putranya Zaid itu dibunuh, disalib, kemudian dibakar. قتلوهم Mereka membunuh, طاردوهم mengusirnya, منعوهم حقهم tidak memberikan haknya. وبذلوا كل ذلك في سبيل الله. Semuanya itu mereka laksanakan untuk korban di jalan Allah. بيت النبوة Rumah kenabian والفتوة dan pemberian Allah والهدى dan petunjuk والعلم في الماضي وفي المتوقع. dan ilmu yang terdahulu dan yang akan datang. بيت السيادة Tempat penuh orang-orang pemimpin والزعامة yang berdesalan orang ke sana, والشهامة yang penuh kewibawaan, والخيرات كل أجمعين. yang mana kebaikan seluruhnya terkumpul di sana. قوم يغاث بهم إذا حل البلاء. Maka ketika itu kalau turun bala kita bertawassul dengan mereka, insya Allah dihilangkan bala. ولد المساغب كالغيوث الهمعي. Ketika itu pemberian Allah itu bagaikan air yang deras kepada mereka. قوم إذا أرخى الظلام سدوله. Yang mana mereka kaum itu kalau sudah masuk waktu malam hari, لم تلقهم روح اللطا والمضجع. mereka kalau malam hari tidak enak-enakan tidur dalam keadaan ketenangan, tidak seperti itu malam hari. بل تلقهم عمود المحارم قوما. Yang mereka tadi itu kalau masuk malam hari mereka berdiri tegak bagaikan tiang-tiang yang kokoh di satu bangunan. لله أكرم بالسجود الركعي. Maka untuk Allah muliakan karena sujud, karena takutnya kepada Allah. يتلون آيات القرآن تدبرا. Mereka itu membaca Al-Quran dengan penuh pemanaan. فيه ولا كالغافل المتوزع. Bukan seperti orang kalau membaca Quran cuma sekedar baca saja dalam keadaan lupa baca Quran. Bukan seperti itu. ثبتوا على قدم الرسول وصحبه. Mereka tadi ini orang-orang yang memegang langkah-langkahnya Nabi, berada dalam langkah-langkahnya Nabi dan langkah-langkahnya para sahabatnya Nabi, والتابعين لهم فسل وتتبعي. dan mengikuti juga para tabi'in dan turun-menurun mengikuti demi mengikuti. ومضوا على قصد السبيل إلى العلا. Telah berlalu mereka tadi itu menuju tujuan yang paling tinggi yaitu Allah. قدما على قدم بجد أوزع. Mereka itu melangkah demi langkah dengan semangat dan tidak pernah bertentangan dengan pendahulunya. في دمائهم Dalam darah mereka دماء علي بن أبي طالب. terdapat darahnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, وفي لحمهم ودمهم dan dalam darah dan dagingnya mereka لبن فاطمة الزهراء. terdapat air susu Sayyidina Fatimah, وفي أرواحهم وأنفاسهم dan di dalam arwah mereka, dalam nafasnya mereka أنوار رسول الله adalah cahaya dari Nabi SAW. رضوان الله عليهم. Semoga Allah memberikan keridhaan kepada mereka semuanya. اللهم ارزقنا محبتهم. Ya Allah, berikan kecintaan kepada mereka حشرنا في زمرتهم. dan kumpulkan kami dalam kelompoknya mereka, واربطنا بهم ربطا لا ينحل. dan ikatlah kami ya Allah dalam ikatan yang tidak pernah berpisah dari mereka ya Allah, في الدنيا di dunia, والبرزخ di barzakh والآخرة. dan akhirat. وبارك في هذا المركز Dan semoga Allah memberikan keberkahan di tempat ini في أحبابنا القائمين عليه. dan orang-orang yang mereka tadi itu melaksanakan acara ini. وفي الدعاء المترجمون. Amin kepada saya juga. Amin. وفي أهل هذه البلدة
dan juga penduduk dari daerah ini, وفي أبناء السادة dan juga kepada anak-anak cucu Nabi SAW. واجعلهم يتابعون طريقات آبائهم وأجدادهم Semoga mereka selalu mengikuti jalan para datuk-datuk mereka, ويفتخرون أن أمهم فاطمة الزهراء dan semoga mereka memiliki rasa kebanggaan bahwasanya mereka adalah keturunan dari Sayyidina Fatimah Zahra, خامسة أصحاب الكساء yang mereka tadi itu berbangga karena pernah diberikan kerodong oleh Nabi dalam ahlu kisah, أصحاب الكساء yaitu orang-orang yang pernah dikerudungi oleh Nabi. رسول الله Nabi Muhammad, علي بن أبي طالب Sayyidina Ali, حسن Sayyidina Hasan, حسين Sayyidina Husain, فاطمة dan الزهراء Sayyidina Fatimah Zahra. رضوان الله عليها. Semoga Allah memberikan keridhaan kepada beliau. أيها الأحباب، Wahai orang-orang yang kucintai, وفي هذه الأيام dan dalam hari-hari ini إخواننا في غزة saudara-saudara kita di Palestina, di Gaza, يجاهدون في سبيل الله mereka tengah berjalan di jalan Allah, berperang di jalan Allah. يحاربهم اليهود والأمريكان والأوروبيون Mereka memerangi orang-orang Yahudi, orang-orang Eropa, dan orang-orang kafir. بأخبث حرب على التاريخ. Yang mereka ini, orang-orang kafir ini, merupakan memiliki sejarah yang amat sangat buruk dalam sejarah. حاصروهم Yang mereka menahan mereka. منعوا عنهم الطعام والشراب والماء والهواء والكهرباء. Mereka ini mencegah untuk tidak memberikan makan, tidak memberikan minum, tidak memberikan listrik. وخذلهم العرب والمسلمون. Yang mereka berusaha untuk menghinakan orang-orang Arab dan orang-orang Muslim. علينا أن نجاهد في سبيل الله Maka kewajiban bagi kita untuk berjuang di jalan Allah. في هذه المرحلة بالدعاء. Maka tidak ada yang kita bisa laksanakan kecuali doa kepada Allah. فالدعاء من أسباب النصر. Maka doa itu merupakan salah satu penyebab turunnya bantuannya Allah. وننوي نجاهد في سبيل الله Dan kita berjihad di jalan Allah. ونغزو في سبيل الله. Dan kita berjalan di jalan Allah. فمن نوى أن يغزو في سبيل الله Kita berniat, siapa orang yang berniat berjihad di jalan Allah, بلغه الله منازل الشهداء. dengan niat kita ingin berjihad saja, niat saja, maka Allah akan menyampaikan kita termasuk kelompok orang-orang yang berjihad. وإن مات على فراشه. Walaupun kita meninggal wafat kelak tidak di medan pertempuran, meninggal di atas tempat tidur, karena niat yang baik, kita terhitung orang yang mati syahid. ومن لم يغزو Dan siapa orang yang tidak berperang, ولم يحدث نفسه بالغزو tapi dan juga tidak berniat untuk berperang, مات على شعبة من النفاق. naudzubillah, maka dia akan mati dalam keadaan memiliki salah satu sifat orang munafik. أو فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا. Atau kalau enggak dia akan mati, kalau tidak mati dalam keadaan Yahudi, dia akan mati dalam keadaan Kristen. Orang yang tidak berperang dan tidak memiliki niat untuk berperang. في هذه المرحلة Dalam hal ini نجاهد بالدعاء kita berdoa kepada Allah, ويتيسرت الأسباب dan semoga Allah berikan yang نجاهد بالنفس والمال. dan kita berusaha untuk berjihad di jalan Allah dengan harta dan jiwa kita.